Bonsoir, c'est la moyenne Joconde. Alors je vais continuer à découvrir avec vous Métamorphose d'Ovide. Ovide ou d'Ovide. Ah bah oui, faut pas non plus que ça soit ennuyant et soporifique. Il faut vraiment se métaphore... avoir un cheveu dans la langue. Alors on continue, Daphné. Ou en apnée, comme vous voulez. Le premier amour de Phébus a été Daphné, fille du dieu fleuve Péné. Sa passion est née, non d'un hasard aveugle, mais d'une vengeance de Cupidon. Phébus, le dieu de Délos, donc Délos, île grecque située au centre de l'archipel des Cyclades, sur laquelle se trouvait un important sanctuaire consacré à Apollon. Fier de sa récente victoire sur le serpent Python, serpent monstrueux né de la terre, voit Cupidon tirer la corde de son arc et encourber les deux extrémités. « Qu'as-tu à faire, espiègle enfant, dit-il, de cette arme puissante? C'est à mes épaules qu'il convient de la suspendre. Avec elle, je peux porter des coups fatals à une bête sauvage ou à un ennemi. Hier encore, j'ai abattu de mes flèches innombrables Python et son ventre gonflé de poison. Toi, contente-toi d'allumer avec ta torche je ne sais quelle flamme d'amour. Garde-toi de prétendre à mes succès. » Le fils de Vénus lui répond. « Ton arc, Phébus, peut tout transpercer, mais le mien va te transpercer toi-même. Autant tous les animaux sont au-dessous de toi, autant ta gloire est inférieure à la mienne. » Sur ces mots, il fend l'air du battement de ses ailes et, sans perdre un instant, se pose sur la cime ombragée du Parnasse. De son carquois, étui contenant les flèches, il tire deux flèches aux effets bien différents. L'une chasse l'amour, l'autre le fait naître. Celle qui le fait naître est dorée et armée d'une pointe aiguë et brillante. Celle qui le chasse est en plomb et sa pointe est émoussée. Émoussée qui n'est plus pointue contrairement à aiguë. Cupidon blesse la nymphe Daphné, fille du Péné, avec la seconde flèche, et avec la première, il blesse Apollon et le tranche jusqu'à la moelle des os. Celui-ci tombe aussitôt amoureux. La nymphe, elle, fit même le nom d'amante. Comme la chasse déesse Diane, la solitude des forêts, les dépouilles des bêtes sauvages qu'elle a capturées suffisent à la rendre heureuse. Une simple bandelette retient ses choix en désordre. Beaucoup de prétendants lui ont déjà fait des avances, mais elle les a toutes dédaignées. Qu'est-ce que l'amour? Le mariage? Elle ne se soucie pas de le savoir. Son père lui dit souvent « Tu me dois un gendre, ma fille. » Son père souvent lui répète aussi « Tu me dois des petits-enfants, ma fille. » Mais elle, comme s'il s'agissait d'un crime, a horreur de l'évocation du mariage. La rougeur de la honte se répand sur son beau visage. Elle suspend ses bras caressant au cou de son père et elle lui répond « Permets-moi, mon père bien-aimé, de savourer éternellement ma virginité. Diane l'a bien obtenue du sien. » Son père y consent. Mais Daphné a trop de charme. Elle est trop belle pour qu'il en soit comme elle le souhaite. Phébus est amoureux. Il a vu Daphné. Il veut s'unir à elle. Ce qu'il désire, il espère l'obtenir. Tout comme le chaume, la paille. S'embrase une fois les épis moissonnés, tout comme une haie se consume au feu de la torche qu'un voyageur, par hasard, a trop approché ou a oublié au lever du jour. Ainsi s'enflamme le dieu. Ainsi brûle-t-il jusqu'au fond de son cœur et il nourrit d'espoir un amour stérile, qui ne sert à rien, qui ne sera pas partagé. Il contemple les cheveux de la nymphe flottant sur son cou sans ornement. Que serait-ce, pense-t-il, si elle prenait soin de sa coiffure? Il voit ses yeux brillants comme les astres. Il voit sa petite bouche, qui ne lui suffit pas de voir. Il admire ses doigts, ses mains, ses poignets, ses bras, plus qu'à demi-nu. Et ce qui lui est caché, il imagine plus parfait encore. Daphné, elle, fuit. Plus rapide que la bise légère. Phébus a beau l'appeler, il ne peut la retenir par ses paroles. « Ô nymphe, fille du Péné, je t'en prie, arrête-toi. Arrête-toi, Daphné, ce n'est pas un ennemi qui te poursuit. Comme toi,
L'agnelle fuit le loup et la biche, le lion, les colombes, d'une aile tremblante, fuit l'aigle. Chacune fuit son ennemi. Mais moi, c'est l'amour qui me jette sur les traces. Malheureux que je suis. Prends garde de tomber tête la première. Je ne voudrais pas que tes jambes soient blessées par les ronces. Je ne voudrais pas être pour toi cause de douleur. Le terrain sur lequel tu cours est irrégulier. Va-moi vite, je t'en supplie, ralentis ta fuite. Moi aussi, je ralentirai ma poursuite. Apprends-moi que tu as charmé, je ne suis pas un habitant de la montagne ni un berger, un de ces hommes incultes, c'est-à-dire ignorants, qui gardent les bœufs et les moutons. Tu ne sais pas, imprudente, tu ne sais pas qui tu fuis, et c'est pourquoi tu le fuis. Mon père est Jupiter. C'est moi qui révèle l'avenir, le passé, le présent aux mortels. C'est moi qui lis harmonieusement les accents de la voix au son de la lyre. La lyre, instrument de musique à cordes. Mes flèches frappent à coup sûr, mais il en est une autre, hélas, qui frappe plus sûrement encore. C'est celle qui a blessé mon cœur. Je suis l'inventeur de la médecine. Le monde entier m'appelle secourable et je connais parfaitement les pouvoirs des plantes. Hélas, il n'y a point de plante capable de guérir l'amour, et mon art, utile à tous, est inutile à moi-même. Phébus va en dire davantage, mais la fille du Péné, continuant sa course éperdue, fuit et le laisse là, lui et son discours inachevé. Daphné est toujours aussi belle à ses yeux. Le souffle des vents venant sur elle en sens contraire soulève ses vêtements et dévoile sa nudité. La brise légère rejette ses cheveux en arrière. Sa fuite rehausse encore sa beauté. Le jeune dieu renonce à lui adresser en vain des paroles tendres et poussées par l'amour lui-même. Il suit les pas de la nymphe en redoublant de vitesse. Le dieu et la vierge sont emportés l'un par l'espoir, l'autre par la crainte. Mais le poursuivant, entraîné par les ailes de l'amour, est plus rapide, n'a pas besoin de repos. Déjà il se penche sur les épaules de la fugitive. Il effleure de son souffle ses cheveux éparses dénoués. Daphné, à bout de force, blêmit. Et brisée par la fatigue, elle tourne les yeux vers les eaux du Péné et implore son père. « Viens, mon père !» lui dit-elle. « Viens à mon secours. Si les fleuves comme toi ont un pouvoir divin, délivre-moi par une métamorphose de cette beauté trop séduisante. » À peine achève-t-elle sa prière qu'une lourde torpeur, engourdissement, s'empare de ses membres. Une mince écorce enveloppe son sein délicat. Ses cheveux s'allongent et se changent en feuillage. Ses bras en rameaux, ses pieds tout à l'heure si agiles, s'attachent à la terre et prennent racine. La cime d'un arbre couronne sa tête. De ses charmes, il ne reste plus que l'éclat. Cependant, Phébus l'aime toujours. Sa main posée sur le tronc, il sent encore le cœur de Daphné palpiter sous l'écorce nouvelle. Il enlace les rameaux qui ont remplacé les bras de la nymphe et couvrent le bois de ses baisers. Mais le bois le repousse. Alors le dieu s'exclame. « Puisque tu ne peux pas être mon épouse, tu seras mon arbre. Ô laurier, tu orneras tout jamais ma chevelure, mes sitars, mes carquois. Tu accompagneras les capitaines du Latium. Quand des voix joyeuses feront entendre des chants de triomphe et que la Capitole verra venir de longs cortèges. De même que ma tête, dont la chevelure n'a jamais été coupée, conserve une éternelle jeunesse. De même la tienne gardera toujours la parure de son feuillage. » À ces mots, le laurier incline ses jeunes branches, et le dieu le voit agiter sa cime à la manière d'une tête. C'était le chapitre 2, Daphné. Les métamorphoses d'Ovide. Classico au collège. C'était la Marianne Joconde.